E prome dos edicionnan di Innovation Summit tabata by invitation only. Anto despues di ricibi feedback di comunidad, nos a dicidi aki di haci open for public. Dus tickets available, manera mi a bisa, mi colega lo elabora riba CNGs. Dus pa cualkier persona cu kier siña habilidad nobo, haya informacion y, ja, deep dive den kico kiermen reinventa bo mes, nos ta invita boso pa pasa na e Innovation Summit dia 31 di augustus. Mas mi colega a menciona, despues di 2 aña, cu door di pandemia, nos a haci e Innovation Summit y nos a bin back cu e topico di The New Era of Reinvention, unda nos ta pensa cu esey ta algo cu ta fit perfectamente cu e hendenan akinan na Aruba cu a reinvent nan mes tambe durante e pandemia. Hopi hende a perde nan trabou, anto nan ta mane, ok, kico nos ta bay haci awo? Anto nan a cuminsa negoshinan nobo, nan haya trabou nan nobo, pero tur usando nan skills nan cu nan tin caba den bida. Dus era eigenlijk tambe nan a reinvent nan mes. Y asina nos a pensa, ok, ban siña otro hendenan tambe con nan por reinvent nan mes y hunto cu speakers nan di afo, nos a pensa, ok, nos a trece e perfecto e team perfecto pa asina ta presente na e summit. E evento aki ta bay tuma luga dia 31 di augustus na Renaissance Convention Center. Tickets nan ta available na pay.away of riba nos website tambe, unda bo por haya mas informacion, cu ta arubainnovationsummit.com, y e ticket prijs nan ta 175 pa prijs pa ticket general y nos tin ticket tambe pa studiantenan cu ta 75 florin. Tur esaki ta inclui un lunch, bo ta haya coffee, bo ta haya sodas, bo ta haya awa, te, tur lo tin disponibel na e evento aki y nos ta cuminsando e evento 9 or di mainta, unda bo por registra, network un poco, bebe un coffee y prome cu bo tuma asiento pa asina e evento cuminsa.